Emaculweni 2 sikhila kwiphepha 11 ulapho sifumana khona umbhedesho kwimini ecawa. Ufundeka wena ngolu hlobo. Wonke ubani othe wagaxeleka kwinkohlakalo, umuntu ke okhohlakeleyo uthanda ukuguquka ekukhohlakaleni kwakhe akwenzileyo, athi nzo esenza okufanelekileyo nokulungileyo, uThixo amvuze ngokulondoloza umphefumlo wakhe ebomini. Ngoba izigqitho zam ndizazi, isono sam sisebusweni bam futhi. Ndiyakucela somandla, fihla ubuso bakho ezonweni zam, kanjalo ucime zonke izikhohlakalo zam. Amadini kaThixo lo simkhonzayo oziqu zithathu angumoya waphukileyo, yaye inhliziyo yaphukileyo negqobhokileyo akakuyidela uThixo. Kwakusasa singekayindawo kumnqweno wami okokuba ngabana singasingakhazili inhliziyo zethu kungabe zingubo zenu. Ngokwenjenjalo niguqukele kuYehova uThixo wenu, ngokuba inofefe nenceba yena eqhumba kade enobubele obukhulu. Lo Thixo wethu unosizi ngobubi. Kuyo inkosi uThixo wethu kukho izidele nezixolelo. Nakuba sivukile ngakuyo singaphulaphulanga nelizwi likaYehova lo Thixo wethu lokuba sihambe ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu. Jeremiya ibeka kakuhle sithi lohlwa Yehova kodwa ngokufanelekileyo kungabe ngengqondo yakho hleze undenze into encinane. Nyana olahlekwa kuyibona le ntlekele wathi kuqukani ngokuba ubukumkani bezulu sibukufuphi. Wathi ndiyakusuka ndiye bawo ndithi kuye bawondonile ngakulo izulu nasebusweni bakho, yaye andisafanele kubizwa ngokuba ngunyana wakho. Ndiyanicela bazalwane, uze ningangeni ekugwebeni kwesicaka sakho ngokuba ungalungile ebusweni bakho namnye uhleliyo. Enyanisweni xeshikweni sitshoyo ukuthi asinaso isono sezikhohlisa, ithi yona inyaniso ingabikho kuthi, kodwa xeshikweni sizivumayo izono zethu unyanisekile yena, ulungile kanjalo ukuze asixolele izono zethu, asihlambulule kuko konke okungalungileyo. Bathandwa, ezi zibhalo endigqiba ukuzilesa ziyasiyala kwiindawo ngeendawo uba masivume sixele izono zethu nokukhohlakala kwethu, nokuba ngesingahanahanisi sizifihle ebusweni boThixo onamandla onke, ngoba wethu wasezulwini. Koko sibe nako ukuzixela ngenhliziyo elulamileyo, inhliziyo ethobekileyo, inhliziyo elilayo, inhliziyo evayo, ukuze sizuze ukuxolelwa kwazo ngabo ububele bakhe netafu lakhe elingenambhaliso. Ngako oko ndiyanithandaza, Gildas zaseFalls Bay, ndiyakucenga, ndiniyala nina nikhoyo apha okuba mane ndipheleke ngenhliziyo engcwengileyo nelizwi elilulamileyo, siye esihlalweni sofefe lwasezulwini nisithi emveni kwam.